vamos a ocupar nuestros materiales? ¿Cómo? Reciclado. ¿Para cuidar qué? Planeta. Nuestro planeta, ¿verdad? Vamos a estar haciendo nuestros materiales para no estar contaminando más. En lugar de tirar nuestra botella a la basura o a la calle o al jardín, pues mejor lo vamos a ocupar, ¿de acuerdo? Entonces este se llama valero. Es un valero. Nuestro primer ejercicio que vamos a hacer, vamos a estar aquí parados y vamos a levantarlo y que caiga en nuestra botella. No le vamos a dar vuelta. Nada más aquí parado y que caiga. Mira, agarramos y lo haces y cae. Vale. Vamos a meter la tapita adentro de mi botella, ¿de acuerdo? A ver, hija. Aquí. La metemos, ¿eh? La levantas. La levantas y la metemos, ¿vale? ¿Vale? Aquí. La levantamos. Aquí. Vamos, agua, déjalo. Muy bien, otra vez, varias veces. Sí, este primero.